Goeie minsken. We stean hjir fanmiddei yn de buert fan Seisbierrum en dêr hie de sinne toch wol wat konkurrinsje fan de bewolking, mar toch de temperatueren hiel heech. It wie broeisk waar en úteinlik hat it kwik yn Nederlân op sommige plakken 30, 31 graden helle en ek by ús yn Fryslân yn de súdeasten. Hoe sjocht it waar derút en hoe komt it mei dy waarmte? Jûn en fannacht bliuwt it drûch en jûn noch lang bûtensitterswaar ek mei de sinne derby. In temperatuer dy't stadichoan sakket nei sa'n 17, 18 graden en it is dan bovenlân yn it Waadgebiet temperatuer noch krekt even wat heger. Derby is der de, is der in swakke wyn en dy komt út it suden oant súdeasten. En dan ek moarn. Moarn in bytsje in dei krekt as hjoed. Der is bewolking, soms ek wol best wol folle bewolking, mar de sinne komt der ek hiel goed wol trochhinne. En de temperatueren dy binne krekt even in lyts bytsje leger as juster. It wurdt in graad of 23, 24 yn it Waadgebiet en op de measte plakken yn Fryslân 27 of 28 graden. Ik haw drûch waar stean, mar ik moat der wol by sizze dat ik yn de rin fan de jûntiid toch rekkening hâld mei in inkele tongerbui. En dan it foarútsjoch foar de kommende dagen. Ja, en dan hawwe we tongersdei toch wat mear tongerbuien en ek wol wat swiere tongerbuien mei kâns op wynstjitten, in soad reinwetter en miskien ek wol hagel. It sjocht derút dat dat yn de moarntiid fierder sette sil nei Dútslân en dan krije we derachteroan alwer de sinne en dan wurdt it ek wer wat better. De temperatuer dy giet yn elk gefal wol nei beneden. It wurdt 23 graden en derby sit der in matige oant frij krêftige wyn en dy komt tongersdei út it westen oant noardwesten. En dan freed, ek in dei mei geregeld in oantal buien. Soms ek wol best wol pittige buien, wêr't even flink wat reinwetter útfalle kin. Temperatueren noch wer wat leger, in graad of 21, 22 maksimaal. En ek wol geregeld de sinne. De sinne krijt it yn it wykein wat dreger en we hâlde ek de kâns op delslach mei op sneon in temperatuer fan 20 graden. Hoe't it fierder útpakt, moarn wer mear oer it waar. In noflike jûn noch.